علمنا وفي سلفنا الصالح وضرب النبي صلى الله عليه وسلم والباري والريد والرفاق صلى الله على كريم سيدنا المهجر له أحمد بن سلسلة بن محمد بن عبد العال وعلى نبي ورسول الله عليه الشمس والرسول والشافعي في الإسلام وضل له الإمام أحمد بن أحمد بن أحمد بن أحمد الغالي أحمد بن سيد أحمد البداوي السيد المولى الحبيب أحمد بن أبي بن أبي بن السوداني والفضل بالله العالم العليم والما شاء الله أرشد العبد رب العالمين بن الشيخ محمد صلى الله عليه وسلم الشيخ محمد صلى الله عليه وسلم الشيخ محمد الباغي والقدم الربي الرحيم علي وعلى وسلم حياة محمد من بدل الشيخ صوت الجندل بالمسترسل بالله محبوس من أجل محمد رضي الشيخ محمد الرزاق الشيخ محمد ياسين الشيخ الفادي سيدنا من بدل الشيخ محمد بن علي وعلى وسلم الرب الشيخ الصمد بن عبد الرحمن بن بن وصلى الرب العلي وعلى وسلم أبي عثمان بن عبد الله بن أخي بن يحيى بن الله عبد الكريم بن راشد بن خليل بن مشايخنا وعلمنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين خصوصا بالولاية بهذه القرية الأمان وشيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب كل والدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب يحسب عبدا عابدين والله الظاهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah atas semua nikmat dan karunia yang telah diberikan kepada kita semua. Di antara nikmat terbesar Allah adalah Islam dan iman. Mudah-mudahan nikmat ini selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita dan anak zuriat keturunan kita tetap dijadikan Islam dan tetap dijadikan orang yang beriman dan tetap menjadi umat terbaik, itu umatnya Sayyidul Wujud Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di dalam penjagaan Allah ini kita semua selalu dalam rasa syukur yang tidak terhingga. Wajar kita mengemis, mengharap, memohon kepada Zat yang Maha Sempurna agar selalu dan senantiasa menjaga keislaman dan keimanan kita. Karena dengan sebab Islam dan iman inilah kita bisa selamat daripada siksa api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan bertahan hidup beriman dan wafat pun diwafatkan dalam keadaan beserta iman dan dikumpulkan bertahan daripada orang-orang yang min ahlil iman. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu tertuju kepada kekasih kita, kepada kerinduan batin kita, kepada tumpuan harapan kita, terkhusus nanti di negeri akhirat. Huwa sayyidina wa habibuna wa syafi'una wa qurratu a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita yang hadir di majelis yang penuh barakah tidak menyakiti Rasulullah, tidak mendurhakai Rasulullah, dan mudah-mudahan dengan berkat syafaatnya Nabi Muhammad kita mengurangi kemaksiatan dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap mentakdirkan kita dari dunia sampai negeri akhirat
tetap menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Begitu pula kepada para sahabat, kerabat, keluarga ahli bait, zuriat-zuriatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kepada semua orang-orang yang meneruskan perjuangan Rasulullah, yang mengikut, yang ikhlas li'ila kalimatillah ila yaumil qiyamah. Jamaah majlis yang semua dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak buat bimbing kepada qala al-musannif, berkata Syekh Abdul Samad bin Abdurrahman Falimbani di dalam kitab Hidayatus Salik, kewajiban kita adalah meminandui nang menjulungi nikmat setiap hari kepada kita, nang terus-terusan tidak ada henti-hentinya, meminandui dengan bujur akan orang yang telah memberikan nikmat hidup, yakni nikmat ijad kepada kita berata. Itu adalah Zat yang maha sempurna, Rabbul Jalilur Rahman, Allah Jalla wa Azza Jalla Jalalu wahda, Rabbul Alamin. Awal wajibin ala al-insan ma'rifatul ilah bistiqan, karena kita disuruh adalah meminandui Allah, yakni Tuhan semesta sekalian alam, dengan yakin. Maka di antara sifat kesempurnaan Tuhan kita, yaitu yang ke-19, adalah kaunuhu ta'ala basyiran. Artinya keadaan Allah Ta'ala yang melihat, mustahil yang buta. Syukur kita adalah satu dulu, beisi Tuhan, beisi wadah mengadu, beisi tempat meminta dan memohon dan berharap, adalah Sidin maha melihat kita. Dan syukur kenapa? Karena yang kawa menolongi kita, yang kawa membantu kita, dan nang kawa memberikan rasa bahagia di hati kita, Sidin selalu melihat. Mustahil yang buta. Cuma kita berataan jangan sampai di dalam pemikiran kita yang bertuhankan Allah Jalla wa Azza ini, yang wahdah la syarikalah, yang sifatnya mukhalafah lil hawadis, kada sama dengan basar kita. Memang kalian melihat sama, namun jauh pengertiannya. Kenapa? Melihatnya kita dengan sebab ada mata dan ada biji matanya dan seterusnya. Mbah ada biji mata, awak melihat kada tentu juga. Pulang nang memberikan penglihatan Sidin. Jadi Allah Tuhan kita, Sidin kada nang kaya baharu ini. Kita ini kan baharu berarti daripada tiada kepada ada, dan daripada ada menjadi tiada, baharu artinya. Maka nang baharu ini ngalih dicintai itu ngalih. Kenapa? Ngalih ya, ngalih baharu.
Hari ini cinta esok bisa dua kata baru berubah hal. Maka bila dicintai hal ini ujung-ujungnya sakit hati ya, ujung-ujungnya sakit hati ya. Karena banyak hal. Sidin melihat kada perlu pakai mata dan kada perlu pakai biji mata. Artinya kada kawan dibayangkan kayak apa yo Tuhan tuh melihat, terusnya dipikirkan Sidin melihat yakini kita berisi Tuhan Sidin maha melihat atau yang melihat. Cuma di dalam pemikiran dan dalam keyakinan kita di ini malam sama-sama berataan yakini di dalam hati masing-masing berisi Tuhan yang melihat. Itu dulu modal. Lalu apabila yang melihat dan nang kaya Sidin melihat nyata sudah ada sama dengan nang baru. Nampak jadi kada sama Sidin kada didahului oleh tiada. Wal awal dan Sidin kada ada kesudahan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kayak apa gerang Sidin mukhalafah lil hawadis. Kiapa maminan duit Sidin, kiapa mengenal Sidin, kada nang kenal Sidin kecuali Sidin, kada ada nang tahu Sidin kecuali Sidin. Maka Sidin nang sifatnya rahasia ini badampai banampak pada janji di wujud kita dan di seluruh makhluk. Nang kuntu kaldan makhiyah ini telah nyata, telah nampak, telah jelas bermadhar di wujud alam semesta. Hanya ma'rifah itu luas banget, luas seluas langit dan bumi, luas. Jadi kemana aja mata memandang, kemana aja wajah berhadap, kada ada lain dan kada ada bukan, pasti taitihi kisah Sidin, pasti terlihat film Sidin, pasti terlihat kehebatan Sidin, keajaiban ulahan Sidin, keelokan, kecantikan, kebungasan, kesempurnaan ulahan Sidin, menandakan nang maula maha elok, maha bungas dan seterusnya. Dan Sidin adalah kadada tandingannya. Tak besitu atau kadada tandingnya, kadada sesamaannya, kadada sesarupanya. Jadi kada kau dipikirkan dan jangan dipikirkan. Dan Sidin jangan dipikirkan. Kita sudah sifat cukup berjujur. Nang paling barak ya nang pada bulan telah lewat yaitu af'al Sidin. Karena sebagian seikungan secungkungan kita ini adalah sempurna af'alnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Seikungan kita ini sempurna af'al Sidin. Cuma Sidin kada berluput di awak kita dan awak kita lain Tuhan. Awak kita lain Tuhan dan Tuhan kada berluput di awak kita, karena Sidin kada di kanan, kada di kiri, kada di muka, kada di belakang, kada di atas, kada di bawah, kada di luar, kada di dalam, cuma ada. Nyatanya ada, ya wujud kita yang orang Banjar. Dalil bukti adanya Allah, adanya Tuhan, yaitu undang nyata Syekh Af'al Sidin. Af'al Sidin Syekh. Kemudian lalu kita bersyukur baisi Tuhan nang melihat, maka mustahil yang buta. Maka kita ini diberi Tuhan sifat melihat
ini adalah berkat Tuhan bersifat basar atau kaunuhu ta'ala basyiran, berkat sidin bersifat melihat hingga mata kita melihat jiwa. Oleh karena itu pemberian sidin ini jaga wujud-wujud inggih kada gampangan nikmat melihat ini, kada gampangan pada gampangan nikmat mata ini, kada nyaman jadi orang buta, kada nyaman inggih. Biar kada buta kemudian rumah tu kadap lalu kada ada lampu, kada ada cahaya, kada ada penerang, sebuting-buting kayak apa rasanya. Nah jadi bersyukur kepada Allah diulahkan sidin mata, kemudian sidin beri nikmat kawa melihat, syukuri bujur-bujur kawa melihat. Tanda syukur jangan tapi dicelah ulahan sidin, jangan tapi disambati ulahan sidin, jangan tapi diprotes ulahan sidin. Kenapa? Sidin alim, sidin al-adlu, sidin ar-rahmanur rahimul malikul qudusus salam. Kadada seadil Tuhan tu kadada, kadada nang bersifat kasih sayang, nang sanggup menandingi Tuhan tu kadada. Jadi apa nang kita ragu akan hidup ini? Jaga hubungan wujud-wujud, menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala itu penyakit kita, yaitu adalah lupa. Garis miring kada ingat. Ya inti mau kenapa pian jadi luka julak ya hendak kada ingat bang wujud jakanya ingat kada luka. Kenapa julak ya bilanya ingat kada luka hendak kada behinak. Bilanya kada behinak tu kada tadas apa-apa. Kenapa? Karena nang berbuat lawan nang cagar diperbuat nitu-nitu orangnya. Nanti tahan sih. Amunnya kada behinak tu lain kita ngarannya. Amunnya behinak tu lalu kita ngarannya. Berarti nang pinangalih urusan jangan tapi behinak. Behinak. Baca suratul Fatihah biqaramatil suratul Fatihah dengan mukjizat Rasulullah dan mukjizat suratul Fatihah dan karamah suratul Fatihah, berkat guru Al-Fatihah. Jangan behinak sampai waladhdallin. Di iyyaka na'budu batahan satu mas. Apakah hendak? Jangan behinak. Itu dua langsung, dua sanadnya gambarannya, dua ijazah langsung. Karena membaca suratul Fatihah nang batahan di iyyaka na'budu itu dari Syekhuna Syekh Muhammad Abrar Dahlan, beliau mengambil dari Syekhuna Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani. Kemudian nang jangan behinak dari Abadi. Jadi digabungkan. Kenapa? Ini jelas, gurunya jelas, ya Allah, sanadnya jelas. Kabul, apa jadi kada kabul? Amun di tangan guru tuh ilmu tuh tajam, amun di tangan seorang kada ada masalah ngarannya. Yang penting ya yakin, jaga jangan lupa, jaga jangan sampai kada ingat. Karena apabila kada ingat inilah nang maulah kita dosa. Mun kada ingat lawan Tuhan itu dosa. Kalau pang melihat rasa kita nang kau melihat kada ingat nang kau melihat akan tu sidin. Kenapa? Karena dasar sidin nang bersifat basar. Kemudian kada ada nang kau melihatnya hakikatnya. Kenapa? Karena sidin wahdaniyah as-sama, berarti seikung aja nang kau melihat selain daripada sidin kadeda. Berarti penglihatan kita anugerah
julungan barian sidin amanah sidin. Nah oleh karena itu apapun yang dilihat khususnya apabila keluar mulai rumah hendak melihat keajaiban ulahan sidin dan hendak melihat kesugihan kekasih. Kemana kah berjalan? Ke Solo kah? Ke Jakarta kah? Kemana kah? Itu yang dilihat. Macam-macam kalau di sini sugi, sini bang sugi. Bawang bagi kita nang bujur jadi hamba lalu himong terus senang terus kenapa? Meiti kesugihan kekasih. Amun kita tuh diam masuk di rumah raja. Kemudian adakah di dalam istana raja tunang lain ampun raja? Ada. Cangkirnya cangkir raja, mejanya meja raja, sampai bininya pun bini raja loh. Dindingnya pun dinding istana raja, tertinggal ke rajanya. Kita ini sama. Kita ini seakan masuk di rumahnya seorang raja. Namun ini raja di raja. Karena hakikatnya tidak ada yang jadi raja kecuali yang sebujurnya jadi raja hanyalah Jalla wa Azza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadada nang berisi jabatan pangkat dan sebagainya pada hakikatnya kecuali semuanya milik Allah Ta'ala. Kadada nang sugih pada pandangan hati kita kecuali sidin, kadada nang alim di dalam pandangan hati kita kecuali sidin, sampai kadada nang bujur bersifat kasih sayang cinta dan terusnya kecuali sidin, kemudian sampai kadada nang ada sekalinya hanya sidin saja. Ingatlah, dah ingatnya bilanya ingat pinando lewat diri. Bilanya kada ingat kada pinando biar hebat kisahnya. Jangan sampai lupa untuk menuhankan Allah, mentauhidkan Allah sebagainya. Badatang ujian amok jua, nah, tapi memang tauhidkan Allah aja. Tapi mengesahkan Allah. Tapi punya ada ujian amok jua berarti belum sempurna malahnya. Ini kan menurut Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, orang yang bujur zikrullah, orang yang bujur ingat kepada Allah, lihat ketika Allah mendatangkan ujian dan cobaan terhadap dirinya dan keluarganya, kayak apa keadaannya? Tetap tenang kah? Nang dicontohkan tuh, nang dikisahkan oleh guru kita yang mulia Sahibus Sekumpul ya pada Sirin, kayak Pak Abah Sidin itu sangat mencintai, yaitu Kak Sidin Ahmad Ghazali, liwar sayangnya Abah Sidin. Tapi ketika Ahmad Ghazali semasa kecil ini meninggal dunia, disambut dengan tertawa. Saking makrifahnya itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu anjing mencoba paham pas atau paham pas panci kan? Gak kau baik paham pas rumah ya Allah. Jadi kita sama-sama mengamalkan, memakai, merasuk, memakai agar kayak apa rasukannya nang bujur, pakaiannya nang bujur, bahwasanya kita selalu melatih terus menerus, setiap detik, setiap saat dilatih. Ketika Allah mendatangkan ujian dan cobaan terhadap diri kita, bujurkah kita nih hamba sidin atau hamba yang lain? Bilanya bujur hamba sidin siap menerima. Apa yang diterima nyaman dan sakit. Kenapa? Karena Tuhan bersifat iradah. Tugas si hamba siap diatur, menerima keputusan apapun yang didatangkan sidin. Allah maha mengatur, hamba siap diatur. Aturan sidin dua, nyaman lawan sakit. Urusan nyaman kadang nyaman juga lah. Nah urusan sakit ini yang perlu belajar. Kedua-duanya tuh nyaman itu ujian, sakit itu ujian.
Dikira harta itu kada ujian, ya ujian. Kesugihan itu ujian, kemiskinan itu ujian. Nang sugih disuruh bersyukur, nang miskin disuruh bersabar. Kedua-duanya ujian. Kalau pang nang miskinnya diuji ujian nang sugih, nanya wani lagi mengalami ujian maka dimiskin akan Tuhan. Padahal ada sadar nang baharta ini seorang pun di dalam ujian, termasuk abdan syakurakah, adakah termasuk hamba nang bersyukurkah, atau termasuk hamba nang ingkar nikmatkah atas karunia dan pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kitanya, jadi meitihi diri kita, mengoreksi tauhid ini tapanas sedikit. Jalannya kan zikrullah, jadi harus diimbangi dengan sholawat. Ulang awal-awal pada dalam tauhid ini bisa penyangitan, bisa hingga nyata panas sedikit. Dan salawat dibaca, salawat dibaca. Kemudian dalilnya firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wallahu basyirun bima ta'malun, artinya bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Maka patut bagi mukmin, hati mukmin percaya Allah sebagai Tuhan, Rasulullah sebagai Nabi dan Rasul, muqtaqid, meyakini, mengatikatkan bahwasanya ia senantiasa banyak malunya kepada Allah yang melihat akan dia membuat dosa atau meninggalkan fardu jua adanya. Jadi kita ada sifat malu. Itulah al-haya itu minal iman. Malu itu sebagian daripada iman. Mun sudah kada sopan lagi, kada rasa malu lagi, berarti hilang sebagian iman sudah. Harus ada. Terkhusus malu kita ini yang perlu dikoreksi. Malu kita karena manusia, karena makhlukkah, atau karena Allah kah? Satu dari dalam keyakinan kita, yakin Tuhan melihat akan kita, dan sidin melihat kita, bahwasanya kada sekadar nang zahir, nang tersembunyi, nang sir, nang rahasia, bahkan kawa dilihat sidin bentuk suara kita, nang keluar kawa dilihat sidin. Napa dasar sidin nang alim, dasar sidin nang alim, lain dari sidin kada nang alim, jadi dah. Namun merasa demikian bahwasanya kita ini selalu dilihat, diperhatikan sidin, maka mudah-mudahan timbul di hati rasa sopan untuk bermaksiat, karena selalu dihadapan, kalau selalu dilihat, diperhatikan. Allahu nadhari, Allahu syahidi, Allahu ma'i, Allahu qaribun minni. Parak benar. Wa nahnu aqrabu ilaikum walakin la tubsir. Akrab mana parak banget. Cuma lantaran keparakan ya kada melihat lagi. Ya makanya parak banget. Telunjuk kita di jauh melihat aja, mun diandak di mata kada melihat lagi. Saking baratnya wa nahnu aqrabu ilaikum walakin la tubsirun wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nampak aja kesaksian, jelas saja sudah. Ya itulah kadang kita melihat, cuma kadang ada mau memperhatikan. Kadang melihat saya cuma kadang ada mau memperhatikan, model kayak kada peduli. Melihat saya tapi kayak kada mau memperhatikan.
Mudah-mudahan kita mau memperhatikan atas semua nang tanda-tanda nang disuruh kita sebagai orang yang beriman sempurna agar selalu melihat kisah Allah nang maha sempurna, kesugihan sidin, keajaiban-keajaiban yang terjadi di alam dunia semua memang atas kudrat dan iradah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Harapan dengan berkat kita pinandu bujur dengan sidin maka menghasilkan supan malu untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita ini berataan jantung sebagian jujur atau kita ini berataan dosa berataan. Cuma untungnya innallaha ghafurur rahim. Wah untungnya kita ini berisi Tuhan nang pemaaf, berisi Tuhan nang selalu mengampuni dosa, dan berisi Tuhan nang selalu membuka pintu taubatnya. Karena apa? Karena umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam dia sing tuhukan kalau hendak bertaubat kada diterima Tuhan, kada diampuni Tuhan. Seandainya Nabi Adam itu kada bertawassul, kada berwasilah dengan perantaraan menyebut nama kekasihnya Allah yaitu Sayyiduna Muhammad, kada Allah ampuni dosanya Nabi Allah Adam alaihissalam. Kita umat Rasulullah kapan saja hendak bertaubat, kapan saja hendak minta ampun, diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala, diampuni Tuhan. Kayaknya dulu mudah-mudahan mata Allah kita. Apabila kita melihat, apabila kita terlihatkah atau melihat inya kira nang ngaran ditutupi akan Tuhan tu kalau pengba melihat berpaling dasar kada melihat lagi jangan ditutupi akan Tuhan. Mun kita ini masih terlihat, mun masih terlihat nang ada baik entah di diri bini, entah di diri anak, entah di diri jiran, entah di diri dang sanak dan seterusnya, menandakan hati kita belum bagus. Mun masih terlihat, mun masih melihat sesuatu nang sifatnya kada bagus, baik di diri bini, baik di diri kuitan, baik di diri anak, baik di diri dang sana atau di jiran dan seterusnya, menandakan hati kita belum bagus. Kalau pang bakaku dan bagus lada hati. Kenapa? Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala telah menutup penglihatan kita kepada yang kada bagus, disitulah akan melihat keelokan, kesempurnaan akan zat wajibal wujud. Artinya akan Allah tutupiakan, maka ia akan melihat keelokan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi nang bungas-bungas terus nang dilihat. Ini bukan babinian ya, datanglah kalau pemahaman arti bungas babinian kada, artinya bagus tuh pada Tuhan. Jadi kadang ada ngalih apabila kita tuh masih melihat di diri anak kada bagus, sudah kita pun kada bagus juga. Kita kada bagus juga. Al-mu'min mir ahlil mu'min anta sirri wa ana sirruka. Ini sengaja ulun ulang uliki, sengaja ulun ulang-ulangi harapan diri ulun dan kita berataan mau bercermin supaya apa? Kada mudah menyalahkan orang lain. Apabila kita tuh masih melihat aib, masih melihat maksiat di diri anak kita, berarti itulah kita anta siri, engkau wahai anakku rahasiaku, wa ana sirruka, dan aku rahasiaku. Lalu apa? Limbah keadaan demikian apa tugas kita?
minta ampun kepada Allah. Berarti ada dosa, ada kesalahan yang belum dimaafkan Allah Subhanahu wa taala. Disitulah Rasulullah melajari jangan kurang sehari semalam nang sidirja. Dalam satu riwayat 100 kali, dalam riwayat lain 75 kali. Kita lebih iya ya. 100 saja potongan kayak Nabi. Dalam Rasulullah maksud. Kenapa sini? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bukan Rasulullah berdosa saja, Rasulullah itu jangankan hatinya, seluruh batang tubuh sidin suci bontoy. Kalau bang sebagian mengira kamihnya Rasulullah itu kayak kita, ada. Apa kata sahabat yang pernah minum air kencingnya Rasulullah, tidak pernah ulun meminum minuman sesegar ini. Dan kita coba ya, enak terpajang-pajang. Mungkin udah sering menculuk wasi, bagus saja. Mungkin ketupat ter kan, jalan tahu menculuk itu lah. Allahu Akbar. Kenapa demikian? Supaya kita beratakan introspeksi diri masing-masing sama-sama. Kada ada timbul di hati dan di pikiran diri merasa lebih baik dari siapapun. Kada timbul di hati dan di pikiran diri kada merasa lebih sempurna dari siapapun. Kenapa? Penyakit yang sangat mendinding dengan rohnya adalah merasa lebih mulia, merasa lebih alim, merasa lebih hebat, merasa lebih tinggi dan seterusnya. Wallah dan demi Allah, ulun sebelum buka majlis kada diizinnya oleh Abah kecuali ujar sidin nak. Apabila kenaikan di muka sedikit pun nakai jangan pernah merasa lebih mulia dari orang yang dilajari. Ingatkan nakai Sayyidul Qaum khadimuhu, Sayyidul Qaum khadimuhu. Orang jadi pemimpin tu siap jadi khodam. Napa tugas khodam? Bangun malam jangan kada mendoakan. Sekurang-kurangnya doakan. Sampai kapan? Sampai habis umur. Jangan putus asa. Seandainya nang duduk di majlis suka tapi paham juga, terus berharap kepada Allah. Walau kena hendak mendekati sakaratul maut, dibuka akan oleh Allah Subhanahu wa taala, diganti daripada basyariahnya menjadi robbaniyah, diganti oleh Allah taala, diberikan anugerah. Terus doakan. Kenapa? Nya khadam bang. Khadam ini harus dilatih kita supaya apa? Bujur-bujur yang disampaikan itu murni miliknya Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan seikungan wujudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerankan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ini memang sengaja ulun-ulang ulik ini. Kenapa? Kadagasan orang, kadagasan diri ulun dan gasan kita nak hadir pada sama-sama. Apabila masih melihat aib orang lain, apabila masih melihat kesalahan orang lain, berarti kita ada urusan dengan Tuhan. Gitu saja, walau antasiri engkau rahasiaku, wa anasiruka aku rahasiamu. Jadi ketika kita memandang seseorang baik bini kita, bini apabila masih salah berarti apa? Sebujurnya diriku nang salah, diriku nang salah. Engkau wahai wanitaku adalah cermin bagi diriku, engkau rahasiaku dan aku rahasiamu. Makanya jangan ditinggal doa. Minta kepada Allah, ya Allah selalu hubungkan ulun, kawan ulun, sahabat ulun, kawan duduk ulun daripada orang-orang saleh. Wa alhiqni minas sholihin. Minta
Ketika minta demikian sehingga nantinya kada perlu sangka kada baik lagi dengan siapapun. Kenapa? Karena kita suruh minta kepada Allah, minta hubungkan, minta kawan, minta sahabat, minta kawan duduk, orang-orang yang soleh, orang-orang yang punya cinta kepada Allah dan baginda Nabi SAW, orang-orang yang punya akhlakul karimah. Jadi kita kada boleh lagi sangka buruk siapapun, kayak apapun potongannya, karena kita minta kawan, minta sahabat, minta teman, minta kawan duduk, orang-orang yang soleh, insya Allah orang itu bagus. Wujudan kayak apakah potongannya, kayak apakah modelnya ini? Kenapa guru? Karena kita suruh minta kepada Allah, minta kawan, minta sahabat, minta teman, minta kawan duduk, orang-orang yang soleh. Lah, jangan kada minta itu, jangan. Karena bila pian kada minta itu, karena pian bisa tersangka orang kada baik. Kenapa sangka pian kada baik? Karena pian kada pernah minta untuk punya kawan, punya sahabat, punya kenalan orang-orang soleh. Karena akan mudah kita terhubung dengan orang-orang soleh, dengan orang-orang wali itu akan mudah terhubung. Wa alhiqni minas sholihin. Nabi Sulaiman itu minta kepada Allah agar punya hubungan, agar punya ikatan kepada orang soleh. Kita nang kada jadi nabi ini maginnya, maginnya, mintalah terus menerus. Adalah banyak ada masalah dulu. Tapi bila ada masalah di anak, masalah di anak, berarti sudah ulun ya Allah banyak dosa. Ulun banyak salah, ulun banyak hilaf, ampuni ulun dan ampuni dosa bini ulun dan dosa seluruh warga ulun ya Allah. Minta terus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan pernah di hati terlintas kita tidak punya dosa, kita tidak punya salah dan seterusnya. Jangan. Maka itu sifat iblis yang merasa bagus, merasa baik, merasa kada sing dosa. Coba pian renungkan bujur-bujur. Rasulullah itu maksum, bebas dari dosa, tapi istighfar silin 100 kali. Ayo pang kita kayak apa? Kenapa sih istighfar mencontohkan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah? Kenapa demikian? Karena orang yang beristighfar satu menjunjung tinggi suruh Allah Ta'ala. Tuhan kalau menyuruh, bahkan innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Tuhan berenang tubuh bahwa Rasulullah beristighfar, kita nang beristighfar lalu ada nang diikut siapa? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Kayak itu dulu kisahnya. Kita ini harus tenggelam masuk dan korong di dalam syekh, di dalam wujud guru kita, bukan wujud guru kita yang dimasukkan ke awak kita. Ada kita nang korong di dalam wujud guru. Amun kita tuh karam kayak kita itu kembali ke rahim mama, maiti ke atas, ke bawah, ke kiri, ke kanan, ke belakang, ke tetap dinding rahim namanya. Amun kita tuh korong di dalam wujud guru, ke atas, ke bawah, ke kiri, ke kanan, ke muka, ke belakang, tetap wujud guru namanya. Ya tak melupakan. Limbah demikian, lalu kenapa istighfar itu korong di dalam wujud gurunya, seakan-akan pandangan hatinya bersama guru lah ia beristighfar. Guru karam di dalam hadratul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi masuk di dalam hadratnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga waktu beristighfar itu kada ada yang dilihatnya kecuali wujud kekasih. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu nyaman tuh, kenapa jadi nyaman? Itulah kenapa Rasulullah jadi beristighfar, hendak menampakkan supaya yang beristighfar ini melihat akan hakikat adanya nurnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Lalu dalam pandangan kita apa? Dasar sidik nang bongkak. Kenapa gurunya? Sedikit-sedikitnya kan kita tahu hitbangnya. Oh kadang sedikit demi sedikit dikuyakan. Ketika kita, ampun maaf, rasa kawa beristighfar disuruh tadi kalau sudah. Rasa kawa beristighfar tetap ada wujud kita berarti sombong. Coba pian teliti wujud-wujud. Nang risa nang kita tuh rasa kawa beristighfar, rasa kawa minta ampun, jakanya wala haula wala quwwata illa billah. Di mana datang kawanya? Kawa kasih mayit itu beristighfar, kawa kanang kada ada daya dan upaya itu beristighfar. Terus kenapa jadi timbul akuan kawa? Karena sombong nggak berarti masih ada diri. Terus kalau nah di situ lagi disuruh. Kenapa jadi harus karam di dalam wujud gurunya? Karena hakikatnya guru. Lalu tetaplah haula, apalagi karam di yang disebut pada fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maulah sombong. Maulah sombong. Kawailah. Bagaimana kawai. Inggih mun rasa kita kan masih beristighfar tetap timbul sombong, rasa ada kekuatan, lalu kenapa kan timbul di hati? Oh rasa aku baik, aku pernah banyak istighfar, aku nampang banyak minta ampun, meminta rela ulunlah. Ini menyadana hanya turun atau kurang mengerti dan paham, diminta rela karena ini memang sambungannya. Karena ini insya Allah bulan akan datang mutakalimun tutup dulu sementara, artinya tutup sementara. Tuntung sudah nang kewajiban perdoain nih adanya. Tinggal kena nang sifat 20 ini penuh kena isi hati, jangan ada lain lagi hatinya. Isinya hati itu sifat nang 20 ini bang isinya kena supaya kada timbul pahirian, sifat iri dengki sangat merusak. Sangat merusak. Iri dengki itu sangat merusak. Kawailah sekali lagi nana ini. Kaitu ibaratan semua gawian tuh kaitu ibaratan. Ya kalau insyaallah ulun yakin ya buat pin insyaallah mengaji ya sudah. Cuma kita sama-sama mengambil berkat daripada Syekh Abdul Samad bin Abdul Rahman Al-Bani dan Imam Al-Ghazali dan Habib Usman bin Abdullah bin Aqil bin Yahya. Sama-sama ambil berkat, berarti kita insyaallah murid sini. Kita mengambil berkat kitab ini, insyaallah kitab ini penuh barakah. Kenapa? Nyata sampai saat ini masih dibaca di mana-mana, di pondok, di surau, di majelis, di masjid dan di mana-mana. Berarti menandakan keikhlasan pengarangnya luar biasa. Keikhlasan Habib Usman Betawi luar biasa, keikhlasan Syekh Abdul Samad bin Abdul Rahman Al-Bani luar biasa, keikhlasan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah taala luar biasa. Tanda orang ikhlas berberkah sampai saat ini itu menandakan pengarang kitab ini luar ikhlasnya nang bujur-bujur lillahi ta'ala. Supaya jangan timbul tuh, karena kada apabila kita masih melihat aib, melihat celah, melihat dan sebagainya, kada akan kawa melihat akan keelokan Allah Subhanahu wa taala. Karena nang kawa menyatukan sifat Jalalullah dan Jamal, nang kawa menyatukan sifat Jamal dan Jalal ini cuma satu wujud. Jamal dan Jalal ini disatukan menjadi Kamalullah, kesempurnaan Allah. Kadada dua wujud, kadada dua kecuali hanya sekong siapa? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hanya Rasulullah. Makanya sidin diberi ngaran Insanul Kamil. Kenapa mendapat biismi Insanul Kamil? Karena sidinlah nang kau menyatukan Jalal dan Jamal menjadi Kamalullah wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi tahu kalau orang kena nyawa tahu lah undangnya insan kalau kami. Oh, orang di dalam dia barang ngalih mun paparutan tak keluar itu ngalih urusan. Mun selawar dalam tak keluar mendingan masih. Mun paparutan tak keluar pian orang itu dah kon mengawani lagi. Ngalih mun dikapirakan orang ujur orang itu juga. Anu paparutan tak keluar. Luput ya. Pokoknya jangan tapi dikesah lagi gawian dalam baranai sih. Baranai jangan minum di kopi itu nikmati kopi itu santai. Embusan angin yang sabar. Siapa nama julungi sidin? Nama memberikan rasa nyaman itu sidin, kada yang lain. Ada nyaman karena kopinya, lium depan ada pahit. Allah. Kayak apa hendak merasakan jamalnya? Munnya kita timbul terus. Nah jadi kita berataan di majelis yang penuh mubarakah ini jangan sampai pernah meninggal untuk beristighfar meminta ampun atas segala kesalahan dan kehilapan kita. Yakin wujud kita ini penuh dengan dosa, namun berlindung dan karam di dalam ampunan dan maafnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuh, waktu beristighfar dikatakan demikian tadi. Masih beristighfar. Guru kalau namanya nyuruh istighfar itu guru Allah. Guru dari gurunya siapa nyuruh istighfar itu? Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar guru ulun nang menyuruhnya buat tobat tu kasih. Oh lalu lakas lah nang kasih. Anu yakin kalau akan datang malam ini ulun narindu. Biar nang 10 pal tu ya datang jalan akhirnya. Andaran berubut. Harinya hujan itu datangnya gitu. Kenapa jadi lakas? Karena perintah nang menyuruh beristighfar meminta ampun adalah kekasih dan kerinduan hati kita Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini perlu diingat-ingatkan terus menerus bahwasanya setiap nang suruhan itu adalah nang memerintah daripada Allah, nang melewati, nang menyuruh menyebarkan, menyampaikan yang disebut adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita rasakan dari sini lalu sehingga hati itu nyaman hati itu. Mundur guru lancak Jepang diulang di majelis di mana-mana. Nyano abah tuh guru untuk anu kada kasar bahasanya, kada nang melaksanakan suruh Allah Ta'ala, meninggalkan anu nang dilarang Allah Ta'ala, kada kasar gitu. Ini sesuai dalam kitab sini juga kena yaitu sedikit nilai juga. Ujar Imam Ghazali, kadada nang pantas dijadikan kekasih itu kecuali Tuhan. Kadada nang pantas dijadikan sahabat dan kawal kental itu kecuali Tuhan. Kadada nang pantas dijadikan kawan hidup dunia sampai akhirat nang sebujurnya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah rahasia, memazhar, berdahir, bertajalli, bernampak di wujud Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa lagi lah? Sifat dan kesempurnaan Tuhan dari semua itu bernampak memazhar di wujudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ucapan sidin bujur aja kalau dalam kitab Al-Mursyidul Amin itu bujur aja kalau nang Rasulullah itu ketika wafat sambil mengangkat tangan kanan balu fikal aqlah, jaga bahasa kita selamat jalan wahai sahabat kentalku nang menemani siang malam roh. Karena rohnya Rasulullah min zatihi, daripada zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun rohnya kita ini roh kita ini diulah daripada jasmaninya Sayyidina Muhammad SAW, sedangkan rohnya Rasulullah terhubung dengan zatnya wujibul wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu bahasanya ada nang suruh apa nang kekasih nyawa ketujuh gawi, apa nang kekasih nyawa kada ketujuh jangan dijadikan, gitu kalimat bahasanya.
Lalu bahasa orang bercinta, bahasanya lemah lembut dan bahasanya penuh dengan kasih sayang. Alhamdulillah. Nang di dalam kitab karang Habib Usman Batawi senantiasa banyak malunya kepada Allah yang melihat akan dia membuat dosa atau meninggalkan fardu. Jua adanya satu adalah kita melakukan kemaksiatan, supan jasidin lawan Tuhan, supan dan supan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma satu tadilah ingatakan yakini ujur-ujur Tuhan kita selalu melihat keadaan kita, walaupun pun boleh, walaupun gawian kita ini kurang baik, cuma yakin dilihat sini, walaupun mulut bukan menyuruh, walaupun keadaan kita masih belum kawa meninggalkan kemaksiatan, walaupun artinya masih tagawi maksiat, masih tagawi nang kada bagus, cuma dalam keyakinan kita dilihat sidin, diperhatikan sidin, disaksikan sidin, keyakinan kita bujur dulu, cuma gawian kita masih salah. Itu masih mendingan daripada bagawi ibadah namun merasa kada dilihat sidin, merasa ada diperhatikan, merasa ada disaksikan. Ini lebih parah, lebih parah daripada nanggawian kita masih ada syubhat, masih ada nang maksiat, cuma meyakini sidin melihat, sidin mengetahui, sidin menyaksikan. Itu masih mendingan, masih bagus bahasanya. Cuma ulun kada menyuruh bang lah, kalau Bang Jupir menggawi dosa asal yakin jadi lihat Tuhan, kadang-kadang itu Bang, walaupun seandainya masih belum tawah baampih daripada tagawi maksiat, tapi dalam keyakinan meyakini gawian nang kada baik ini dilihat sini. Mun adab sebujurnya itu kada baadab Bang, kada baadab sebujurnya, nang sebujurnya ketika kita merasa dilihat lalu supan berbuat maksiat, lalu terlalu wani. Ya kalau terlalu wani, kalau jika ada aparat hukum buat kepolisian kah, inggih anu wani berbuat dosa, apa dosa besaung ayam di hadapan polisi. Artinya wani nih kalau kita bermaksiat di tampaknya. Kada gereja polisi ngangkat juga. Nah, itu kada tahu oleh kada tahu, itu kada empat. Kada ini kan bahasanya kekawanian. Ini kan bubuhan aparat penegak hukum, kemudian di hadapan itu seakan jika boleh diumpamakan, ya kalau jika boleh diumpamakan kayak itu kalau tak kita ini kan dilihat di sidin, diperhatikan sidin, disaksikan sidin, berbuat maksiat sama, kurang lebihnya demikian. Jika boleh diumpamakan kita ini berbuat maksiat, berjudi kan di hadapan bubuhan aparat, berarti wani mana kalau berarti itu kurang lebihnya. Jangan bisa-bisa ini kisah tauhid lah ini. Udahnya lalu malu lalu supan tadi ya tadi Bang, hampir bermaksiat, hampir mau orang dosa, banyak maksiat kita nih banyak. Nah khusus dululah di ini malam maksiat yang konol itu adalah lupa. Ketika kita melihat sesuatu pada ingat karena tembus di dalam ilmu tauhid sifat 20 yang dikarang Habib Usman Batawi, dan menurut Imam Sanusi dalam kitab Sanusiyah, Matan Sanusiyah dikatakan akal yang sempurna adalah akal ketika mata ini melihat sesuatu akan menuju kepada yang membuat aslinya, siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika mata ini melihat langit namun kada tembus kepada Sang Pencipta langit, berarti akal kita itu pada sempurna. Ada pohon menggagila. Menurut di dalam ilmu tauhid, arti akal yang sempurna, akal yang apapun dilihat, apapun mendengar, menyebabkan ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jadi mentoknya atau akhirnya apabila kada ingat dengan Tuhan berarti akal kita kada syukur biar pintar kayak apakah menurut hukum Islam aturan agama kita apalagi ilmu tauhid akal itu kada sempurna. Ya kami kita begini kada ingat dengan Tuhan semua anda ya kami hijam ya kami HP kada ingat lawan Tuhan. Benian-niat mengikut HP itu mudahan benda itu nama manfaat dan barokah ya kalau ini ada nambah kemaksiatan kita kepada Allah Ta'ala punya ada terlihat di kemaksiatan situ doakan aja mudahan inya nang bermaksiat jadi diampuni Allah Ta'ala sekadar-kadanya kadang nang menyampai bungulannya maksiat sekalinya isyak seorang pegawai itu juga ini adalah bungulan lagi Allah Akbar. Kawailah ini kawai boleh kisah kali terakhir bahwasanya ketika kita menyatakan mudah-mudahanlah kada timbul lagi di hati dan di pikiran kita sampai kepada final tadi bahwasanya karam bujur-bujur di dalam wujud guru kita karam di dalam wujud guru kita bukan guru kita nang karam di dalam wujud kita kada ini jangan dibalik-balik perahu itu nang gondol pun kita kabul guru kan wajar guru, mun sudah masuk perahunya kapalnya Syekh Muhammad Sema, tinggal berbuatannya. Berarti nang gonol itu perahunya pun kita kapun guru kan. Banyak nang salah paham nih, timbul memasukkan wujud guru ke dirinya. Emangnya ini gurunya. Kapaling dong kapaling. Inya kena rangkaiannya karamlah seorang murid di dalam wujud syekhnya setelah itu karamlah di dalam wujudnya Rasulullah karena hakikat karam di dalam wujud Rasulullah seakan-akan karam di dalam kandungan rahim nur sayyidina wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita kana mengandung kita kana dikandung karam wujud-wujud tenggelam di dalam wujud guru supaya kau melihat apapun nang dijanaki apapun nang diidi ya guru iga guru kada lain daripada itu siapa garang arti guru itu arti guru nang sebujurnya kada pantas jadi guru kecuali nang kada sing dosaan adakah nang kada sing dosaan kada ada selain daripada Abal Yatim, Abal Qasim, Aba Fatimatul Zahra Il-Batul Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti hakikat guru sebujurnya tetap Rasulullah. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Lalu mau menyayangi lawan guru karena menyayangi guru hakikatnya menyayangi Rasulullah memperhatikan guru hakikatnya memperhatikan Rasulullah karena pandangan murid nang bujur kada melihat di wujud gurunya kecuali wujudnya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Nah itu tuh para pencipta orang-orang yang menganggap abah di sekumpul itu adalah gurunya iya ngalihai mengesahkan orang merindu Tuhan di ulun dulu mungkin tahun berapa waktu ya hanya aja lah di waktu COVID kada boleh kan disumpul positif kada diadakan nahul akbar gaya biasa jadi di majelis Raudatul Amin di Semunda hendak menempati 5 rojoknya. Namun apa yang terjadi malamnya ulun mimpi dengan sedih. Jadi bahasa abah disukumpul kenapa maka kaya orang. Artinya bahwa orang kada datang tak ada datang juga. Arti murid itu banyak orang kata-kata tapi bahasa sidin kenapa berubah? Kan tahun-tahun biasanya 5 Rajab wajib berada di sana. Kenapa mbah kurang kada mengadakan obar jika boleh dibahasakan kita timbul kada datang
Nah batu-batu kadawan sampai sekarang kecuali mengadakan acara setelah tuntung di sana. Artinya bisa kumpul mengadakan haul kah kadakah tetap haul di sana. Ya kalau artinya datang ke orang banyak kah, berkadakah nang ngaran orang cinta tuh pada boleh. Untung besi guru nang selalu mengingatkan tuntung. Untung biar kita salah tapi diperingatkan bagus dalamnya. Ya kalau artinya mau jadi takut tuh. Ujar marhum abah guru di Bahaul Bahari. Jin pakai sah di majelis. Ujar sedih. Aku nih besi duit 400 juta. Jaka hendak nongkrong mobil, kau aja bang di sini. Nyaman bang di sini aku pada kepanasan. Nyaman lah yang katanya lah ini. Kada kepanasan, kada kehujanan, ya Allah. Kada kedinginan, punya dingin mati hasilnya. Nyaman bang. Cuma jasidin jasmaniku Jepang nyaman. Rohaniku kayak apa ini? Sudahkah hanya bisi kendaraan? Sudahkah hanya bisi mobil? Sudahkah ada kenaungan? Sudahkah hanya kada kedinginan rohaniku nih? Nang jaga berhadap di hadratnya Sayyidina wa Habibuna Muhammad dan akan berhadap di hadratnya Rabbul Jalilur Rahman. Jadi di sini 400 nih. Bagus ku buat kesan haul. Di sini gak ada wangi menang guru mata puranya luar biasa adab sini. Baik sini ku buat kesan haul guru di Martapura. Maka rohaniku akan besi kendaraan, rohaniku akan besi mobil untuk punya hubungan khusus kepada guruku yang hakikatnya adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Luar biasa orang alim. Orang alim mengamalkan ilmunya luar biasa. Jujur bang, kita ini sambil lagi renung-renungkan juga. Anu rohani kita ini bisi kendaraan kah sudah belum kah, berpakaian kah belum kah? Jangan memberi supan karena bertemu dengan Rabbul Jalilur Rahman Allah Subhanahu wa taala. Mun rohani kada sing pakaian ini dengan sabar, dengan redha, dengan ikhlas, dengan syukur, jangan kada dipakaian nih. Kasihan nya kita waktu hidup di dunia ini menjaga memelihara bagus-bagus pakaiannya tapi kada pernah memikirkan kayak apa rohaniku. Sudah kahinya berbaju, sudah kahinya berselawat, kasihan. Maka pakaian sifat yang terpuji diantaranya adalah sabar, syukur dan reda atas qadar Allah Subhanahu wa taala. Jangan kada di pakaian nih, jangan. Mun kita pikirkan pakaian yang zahir ini siapa darinya lawasnya? Siapa ada lawasnya? Kada bujur lawas. Oleh karena itu di dalam ibadah apapun maka ketika kita melaksanakan suruh daripada Allah Subhanahu wa taala maka harus ada adab, terkhusus adalah rasa malu. Kayak apa kita beradab dengan orang hebat? Itulah contoh ketika kita melaksanakan keperluan sembahyang maka seakan-akan kita sedang berhadapan dengan Nang Maha Sempurna. Di sembahyang itu kesempurnaan ibadah termasuk saya ini mesti dinamanggarakakan sini menolong ibadah. Jadi tugas kita bang, tugas kita menyaksikan, ma'itihi, melihat akan kebaikan sini. Sidin nang kau menggerakkan tangan kita, sidin nang kau menggerakkan montung kita, sidin nang kau menggerakkan batis kita, kawan nang takbiratul ihram, rukuk, i'tidal, sujud dan seterusnya sampai salam dan seterusnya. Kebaikan siapa? Kebaikan sidin. Kenapa sidin jadi baikan? Kenapa sidin jadi perhatian benar? Karena di batang tubuh kita mengandung rahasia nur kekasihnya Sayyidina wa Habibuna Muhammad. Nah itu lalu sidin baikan, lalu iti kebaikan sidin.
dikasih sayang sidin, tanda sidin kasih, tanda sidin cinta, ya digerakan sidin tangan kita kawa ruku, kawa i'tidal, kawa sujud, kawa duduk antara dua sujud, kawa tahiyatul awal wa tahiyatul akhir, dan kawa salam kesempurnaan gawian Allah Ta'ala di wujud Nur Sayyidina Muhammad SAW yang disebut Muhammad yang berbuat, Allah yang ampun perbuatan. Kita menyaksikan itu dengan ilmu sidin. Itu yang bisa sembahyang hingga bisa membatalan guru ini searahnya kan ada yang ngomongin orang asik menurut kampus karena ada cukup waktu juga mau lewat sudah ya kan jam berapa alhamdulillah. Gila loh kada takui kita ibadah apakah kada takui hingga ibadah apa kalau kada merasa ahli ibadah kada merasa ahli amal kada merasa ahli kebaikan kada dan sebagainya kada, namun imam hati menyaksikan menujar guru-guru ulang sedikit lah bahwasanya di dalam sembahyang itu liqa dengan siapa? Dengan kekasih. Apa arti kekasih? Wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang bujur kawa sembahyang dengan bujur itu kada lain orangnya kecuali Rasulullah. Kenapa? Kadang kau menyatukan jamal dan jalal untuk menjadi kamalullah hanya Sayyidina Muhammad SAW. Dan kadang bujur sembahyang kecuali sini sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kamu seperti kamu melihat aku di dalam sembahyang. Kenapa jadi liqa di dalam sembahyang itu dengan kekasih hati kita? Karena bahwasanya kadada nang bujur cara takbiratul ihram kecuali sidin, kadada nang bujur cara i'tidal, cara sujud, cara duduk antara sujud dan tahiyatul awal wa tahiyatul akhir kecuali sidin. Kenapa? Sidinlah makhluk satu-satunya nang mampu memerankan semua rahasianya Allah Subhanahu wa taala. Rahasianya Allah nang bersifat rahasia diperankan, didahirkan, dinampakkan di wujud Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kita tuh sering lawan sidin mbah mahandak tangan belajar bang wujud dengan guru nang bujur kayak pak angkatan tangan Rasulullah waktu baqiyam ya Allah, kayak pak angkatan takbirnya, kayak apa rukuknya, kayak apa sujudnya, belajar dulu wujud bah bentuk belajar lalu kena ada rasa. Apa rasa itu? Bahwasanya kaya ini bang kekasih, lalu munang kaya itu kekasih hatimu sembahyang seakan-akan engkau berjumpa liqa melihat akan wujud kekasih. Ilah kita nampak kampung sini Allah. Namun sudah sakuya-kuya kayak ini hati-hati jangan depan-depan dari di warung-warung lagi lah. Perhatian kalau bujur-bujur jangan lagi disayangi bujur-bujur ilmu hari ini sayangi mudahan Allah menolongi kawan merasuknya kita ini bagaimana sedikit demi sedikit asal diri ini jangan tapi pelupa itu aja karena lupa itu dosa budaya, lupa itu dzanbun itu mulai darah Allah tu aqrabu ilaikum para benar. Namun kenapa kita kadang melihat? Karena lupa itu dzanbun, lupa itu dosa. Bilanya kada ingat berarti dosa. Wajar Syekhul Hasan Al-Sajili berkata, jikalau sedetik pun lupa dengan Rasulullah SAW maka kada termasuk daripada orang Islam. Wajar. Karena sesungguhnya gimana jalan lupa itu? Kita ini korup di dalam nikmat sidin, sedangkan ainun nikmah adalah Rasulullah. Kita ini korup di dalam rahmatnya Allah Ta'ala, sedangkan ainun rahmah Rasulullah. Kita ini korup di dalam banyu, ada kadang dilihat selain daripada banyu. Kumaha penyakitnya? Lupa lagi lupa.
Lupa doang penyakitnya. Inggih, mudahan diberikan ingat terus menerus oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mengatakan sidin jua. Amin Allahumma amin. Mudahan ini diterapkan. Kadada kita kalau pangjepian bersombong dah hendak parak Tuhan do. Kada kau atau dasar sidin laki. Kalau pangjepian dah hendak mengingat kada kawa dasar sidin berikan ingat. Supaya tuntong ini menyakankan karena merasa ingat timbul seorang pulang nak awak ingat sini timbul salah juga tetap kada dasar sini dia nang ingat dasar sini dia nang parah selain daripada sini kada ada nang parah di dalam catatan ulun belajar doa menjadi sini kada ada kita kalau kita kau ingat sini kada dasar sini nang kada pernah melupakan kita. Kalau pang timbul di pikiran kita kawa ingat Allah, kita kawa ingat Rasul dan seterusnya. Kada jadi sidin. Dia mengatakan dan catat dasar sidin yang kada pernah melupakan kita dan dasar sidin yang kada pernah jauh daripada kita. Dan selain daripada sidin, dasar kadeda. Dasar kadeda. Bukan kita nang kawa pura kawa berupak berparah berdekat lawan sidin dan sidin nang kada pernah jauh daripada kita. Bukan kita nang kawa mengatakan sidin dasar selain daripada sidin dasar kadeda. Hanya sidin. Ingat tadi sidin juga nang kawa parak tadi sidin juga zikir tadi sidin juga semua selalu hilang kita. Punya kita nang kawa ingat kada kan. Tahu ini serafian lagi memahami hendak dalam kapal aja biar terserah aja memahami. Bahwa kita tuh masih kau ingat karat kan? Karat kan? Nang kau ingat tuh sidin juga nang menjolongi, sidin juga nang monjoki. Emang selain daripada sidin kadeda nang lain. Masih wallah alam selain daripada Allah hukumnya alam, maka alam ini kadeda diulah Tuhan kecuali tohir memengharapkan tentang kesempurnaan keesanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang terakhir atau meninggal fardu jua adanya. Mudah-mudahan yang diwajibkan sidin termasuk menuntut ilmu adalah fardu ain bagi kita. Mudah-mudahan jangan pernah tinggalkan majelis ilmu. Ini akhir zaman ganti khalwat kita. Kita di rumah tetapi khalwat, tetapi bersunyi, tetapi mengamar, maka jadikan majelis ilmu 6,5 bulan sekali atau sebulan sekali. Inilah wadah khalwat kita. Dinyatakan oleh ulama sebagai ganti kamar khalwat, duduklah di majelis ilmu. Kada ada pintu besar untuk mendapatkan husnul khatimah bi ghairi syak kecuali adalah istiqomah di dalam majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena hakikatnya kita datang kemari beratan bukan mendatangi ulun atau mendatangi orang punduk, ada mendatangi Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena hakikat ilmu wujudnya Rasulullah. Hakikat ilmu itu wujudnya Rasulullah. Kita tahu cahaya ini cahaya lampu berarti berkat Rasulullah. Kita tahu ini tangan berarti berkat Rasulullah. Kita tahu namanya ini mata berarti berkat Rasulullah. Mun Rasulullah kada tahu ini mata dan kada kau melihat, kada kau mendengar dan seterusnya. Kita kada akan paham dan mengerti satu ilmu pun tanpa wujudnya Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu pahami wujud al ilmu nur, ilmu itu nur, ilmu itu wujudnya Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar di hati ini terhunjam dan jejak bahwasanya kada ada satu pengetahuan, kada ada satu ilmu kecuali hakikatnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana jalan lupa? Pian mengangkat sendok tu tahu ngarannya sendok berkat Rasulullah buntungnya. Tahu ngarannya ini bibir berkat Rasulullah. Sampai ketika kita bersalawat tahun namanya saatnya berkat sidin. Kemudian muntung nang kawa mengucapkan nama sidin berkat sidin. Hakikatnya adalah dasar sidin nang baikan cuma memakai muntung kita untuk menyebut nama kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ini jangan digendang siang malam, ini yang diingatakan, ini yang musyahadakan. Jangan memikirkan yang lain lagi, jangan memikirkan yang lain. Sidin parak benar, sidin dekat benar, sidin memperhatikan, dan kadang selain daripada sidin kadang yang lain. Maka sidin yang sifatnya rahasia menampak pemazhar batajalli di wujud Sayyidina Muhammad SAW. Maka karamlah kita di dalam hakikat nurnya baginda Nabi SAW, dari ujung kuku sampai ujung rambut, luar dan dalam, kadang yang lain kecuali nang itu mesra akan wujud-wujud, arti mesra kadang yang lain lagi, kadang yang lain lagi kecuali itu. Ini yang dinyatakan nang parah, ini dinyatakan yang mengatakan nang jauh lah nang wujud-wujud akrab kan diingatakan kudu sapian mikirakan sehat, kudu sapian mikirakan garing, kudu sapian mikirakan kayak pengusaha bangkrut sebagai, kudu mikirakan di dalam hidup di dunia sesuai dalam janji Allah di dalam jabal alamnya Rabbul Jalil Rahman. Sehat ini sekian hari sekian tahun sudah ditetapkan Tuhan, garing sekian tahun sudah ditetapkan Tuhan, jodoh rezeki maut semua sudah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala. Kadar yang lain daripada itu jangan merusak pikiran kita, apalagi sampai merusak keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jalani hidup esok sudah diatur Tuhan, esok sudah diatur Tuhan, esok sudah diatur Tuhan, semua sudah dalam aturan Tuhan. Tugas kita makasih ya Allah, makasih ya Allah, makasih ya Allah, makasih ya Allah. Dasar pian baikan, dasar pian kasih sayang, dasar pian perhatian. Makasih. Wa akhiru da'wahu alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah terus. Mudah-mudahan ini dapat disampaikan, banyak minta rela, banyak minta rela dunia akhirat kepada Tuhan Bian Barataan. Terima kasih. Ini ada yang jauh-jauh ke sini. Alhamdulillah. Ini ada juga majelis Sungai Parit. Alhamdulillah. Mudah-mudahan barataan yang ada di majelis ini selalu mendapatkan nuzrah daripada baginda Nabi SAW, dan dalam kasih sayang Allah Subhanahu wa taala dan segala dosa dan kesalahan, terkhusus dosa ayah dan ibu kita tercinta, semoga Allah selalu ampuni kesalahan mama, kesalahan abah kita, memaafkan segala kesalahan mereka semua. Ya Allah, ampuni segala dosa guru-guru kami yang kami cintai dan kami sayangi, ampuni segala dosa anak dan istri kami, ampuni ya Allah dosa-dosa keluarga kami, ampuni ya Allah dosa jiran tetangga kami, ampuni ya Allah, dan dosa orang-orang yang kami cintai, ampuni ya Allah, dan dosanya umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampuni ya Allah. Berkat majelis yang mulia yang penuh barakah ini, jadikanlah Engkau berikan kepada kami ilmu yang bermanfaat, ma'rifah yang sempurna. Jangan matikan kami semua kecuali Engkau beri kema'rifahan yang sempurna, sehingga kami reda dari Allah Subhanahu wa taala dan reda dari Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu raditu billahi rabba bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Wafatkan kami semua ya Allah dalam keadaan ma'rifah yang sempurna, dalam dan membawa rindu dan Engkau rindukan, dan wafatkan kami semua dalam keadaan husnah bi ghairi hisab ala tilkaniyah wa niyatil salihah wallahu nabiy al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وعظم على ما رسلته رحمة للعالمين وبشرى للمؤمنين والشفيعا للمذنبين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. اللهم عارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وعارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا أهل التقوى أهل المغفرة يا ذاكر الذاكرين، تب علينا يا الله توبة نصوحا وزدنا بفضل رحمتك نورا وظهورا ووضوحا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائما في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أحينا بالإيمان واستوفنا مع الإيمان واحشرنا يا الله في زمرة من أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين. فانصر يا الله وإخواننا في فلسطين، فانصر يا الله إخواننا في فلسطين، فانصر إخواننا في فلسطين،
وانصر إخواننا المجاهدين في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Banyak memohon ampun, memohon maaf, minta rela, minta ridha, minta halal dunia akhirah. Ampuni ulun, ridai ulun. Akhirul kalam walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbalan karim. Alhamdulillah, masyaallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.